Kepala SKPD di lingkup pemerintah Kota Banjarmasin diminta untuk berhadir wayah rapat paripurna di DPRD Banjarmasin, apalagi yang berkaitan dengan pengesahan anggaran pendapatan wan belanja daerah. Permintaan ini disampaikan Wakil Ketua DPRD Banjarmasin pada Wali Kota Banjarmasin sebelum ditutupnya rapat paripurna. Kepala SKPD di lingkup pemerintah Kota Banjarmasin diminta untuk berhadir wayah rapat paripurna di DPRD Banjarmasin, apalagi yang berkaitan dengan pengesahan anggaran pendapatan wan belanja daerah. Permintaan ini disampaikan Wakil Ketua DPRD Banjarmasin Matnor Ali FSE pada Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina sebelum ditutupnya rapat paripurna yang mengagendakan pertama mengenai persetujuan bersama tentang Raperda Anggaran Pendapatan wan Belanja Daerah Banjarmasin tahun anggaran 2022, sedangkan kedua mengenai persetujuan bersama program pembentukan peraturan daerah Banjarmasin tahun 2022, wan perihal ketiga tentang pengusulan dua buah Raperda tengah hari Selasa 23 November 2021. Dalam rapat paripurna nang jua dihadiri Wakil Wali Kota Banjarmasin Arifin Nur wan PLT Sekda Banjarmasin Sugito Said ini, dengan lantang politisi Golkar ini meminta PLT Sekda Banjarmasin Sugito Said bisa mengkoordinir bubuhan SKPD untuk menghargai rapat paripurna. Apalagi rapat paripurna ini berhubungan dengan APBD, nang mana duitnya nanti dipergunakan oleh SKPD untuk belanja membangun Kota Seribu Sungai ini. Matnor Ali F menegaskan, kejadian ini jangan sampai terulang kembali karena ini sudah untuk nang kedua kalinya terjadi. Sedang kita sahkan ini adalah anggaran yang ada di SKPD. Ini tolong diperhatikan. Paling tidak PLT Sekda, nanti juga Sekda dipilih sebagai koordinator SKPD, bisa mengkoordinir, memberikan himbauan kepada SKPD apabila ada undangan paripurna DPR, hargailah hadiri. Ini menandakan keharmonisan kita. Ini separuh aja udah sampai. Ini kita menetapkan APBD loh. Belanjanya pemerintah yang ada anggarannya pada SKPD. Kepala daerah, wali kota, wakil wali kota hadir, sementara SKPD-nya mana? Ini kan lucu. Nah, tolong, ini yang kedua kali ya, mungkin Pak Wali kita ingatkan dalam forum ini, saya sampaikan dalam forum resmi ini supaya benar-benar kita harmonis. Dulu kemarin kan bagus, wah, semangat bagus. Ya, supaya bagus kita. Tuntaskan mungkin demikian, Ketua. Nah, terima kasih atas, apa namanya, kesempatan yang diberikan. Terima kasih. Sementara itu, Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina wayah ditakuni Prima TV usai rapat paripurna menyambut baik adanya himbauan yang telah disampaikan oleh unsur pimpinan dewan. Ibnu Sina pun berjanji akan menindaklanjuti untuk mengingatkan kepala SKPD melalui grup WhatsApp nang ada di pemerintah Kota Banjarmasin. Ya, itu saya kira himbauan yang baik lah. Ya, nanti gitu. Kami, kita akan tindak lanjuti untuk mengingatkan pimpinan SKPD untuk bisa berhadir. Walaupun sebetulnya di grup para pimpinan sudah juga diingatkan, tapi sebagiannya memang ada tugas. Ya. Kayak Kesbangpol memang lagi ada tugas ke luar daerah, luar kota. Kemudian beberapa asisten lagi mewakili, menghadiri, membuka acara. Kemudian dinas-dinas lain juga ada kegiatan lain, dan mudah-mudahan di tahun yang akan datang, 2022, apalagi yang pembahasan terkait dengan APBD, itu bisa dihadirkan semua.